põhjust rõõmustada, põhjust õnne soovida. Jah. Punktid on tõesti väga head, aga... Esitus ei olnud. Te valite alati, mina muusika võhik ütlen, te valite alati, ma olen nii keerulised lood, miks? Tead, tegelikult ütleme ausalt, et me valisime selle loo sellepärast, et me kuulasime seda ja see tundus jube lihtne. Sest kui Hele Kõre ja Andero seda laulsid, ma ei tea Andero perekonna nime, siis kuidagi nii ilusti ladusalt kõik tuli ja tundus, et see on lihtne eestikeelne lugu. Ja no siis me muidugi hakkasime seda harjutama ja siis saime aru, et jah, õigus küll ehala ju ja ei olnud enam lihtne. Kuidas? Me saime neljapäeval laulda ja siis me saime aru, et see on tegelikult väga keeruline lugu, aga siis meil ei olnud enam aega midagi teha ja... Ma ütlen, et võibolla kunagi kuskil, ma ei tea kus, me laulame seda lugu nii nagu ta peab. Kuidas sõnad meelde jäid? Ma siin salaja näitanud meile kõigile, et mis sul peo pessa kirjutatud on. Ütleme niimoodi, et see, mis ma sinna kirjutasin, jäi mulle väga täpselt meelde. Aga oli probleeme selliste fraasidega, mis olid kogu aeg täiesti ise ennast mõistetavad. Et see, ütleme, et me tegelikult laulsime täitsa hästi. Aga mõned kohad olid, mis läksid sõnadega, läks natuke. Aga see on selline laulu, et kui läheb natuke sõnadega vussi, siis see tunne läheb ära peata. Sina oma töös kasutad sõnadega, teenid oma leiba sõnadega ja mõtlemisega. Kui raske on laulusõnasid meelde jätta? Laulusõnadega minul ongi kõige raskem, et mulle jääb mõte meelde. Ja poliitikas on, sa pead mõte edasi andma, aga laulusõnad peavad riimi ka minema ja laulu rütmi sobima. See on minu jaoks täielik hullumeelsus. Ei jää need meelde. Kuidas sul koreograafiaga on, kui sa peaksid lõpuks tantsusammud, laulusammud, laulud ja sõnad ja viis ja kõik kokku, siis mis siis juhtub? Ei tea. Mis siis Margusega juhtub? Ei tea. Aga mulle tundub, et me vist saame seda teada, sest paistab, et ei liiguta ka tippu poole edasi. Praegu see lõkkinud ja alles tegelikult kolmas saade tunne on küll sõike nagu oleks seitsmes juba, aga on alles kolmas. Teeme nüüd Piritiga väikese analüüsi ja ütleme, et räägime asjad selleks. Kuidas te tiimina koos eksisteerite ja ühes rütmis hingate? Ma arvan, et me sobime hästi ja saame hästi läbi ja mingid probleeme tõesti ei ole olnud ja absoluutselt mingid tülised erimeelsuse ka ei ole olnud. Alati nagu on mõlemale kõik sobinud, mis me ütleme ja teeme. Mida... Ma püüan kõvasti nagu järgi jõuda. Mida see väike õunakene sul siin rinnas sümboliseerib? Meie stilist ütles, et peaks olema midagi ühist. Söödavad. Ise tegelikult tähtsime midagi, et oleks Margusel ka punast, siis leidsime kõige pisema asjakese. See on nagu, me oleme nagu, see tükikene Birgitist on minu südame juures. Armas, kas õunad muidu üldselt ka maitsevad? Jaa. Aga palju õnne edu teile ja kohtume juba järgmisel pühapäeval. Ei tea midagi.